Усутә визитла Урыстәыла ҳнықалақь аҿы иҟазаара иалагӡаны атәыла ахада Аслан Бжьаниа аамҭа иԥшааит Москватәи адиаспора ахаҭарнакцәа рԥыларазы. Иара хаҭала иҭабуп ҳәа риҳәеит акоронавирус аҽацәыхьчаразы адиаспора иҟанаҵаз агәыҳалалратә цхырааразы. Иҿкааз аштаб анапхгаҩцәеи алахәылацәеи иранеишьеит аҳаҭыртә грамотақәа. Выражаю большую благодарность Агрба Саиду Алимовичу. Я думал, мне... Ганджа Даур Эдуардович. Зашакаев Богдан Борисович, начальник штаба. Абри азгәасҭар сҭахуп, арыцҳара ҳзықәшәаз, ачымазара апандемиа иҟаз, раамҭа ацхыраара ду ҟашәҵеит. Анаҩс атәыла ахада дырзааҭгылеит Москва имҩаԥысыз аиԥыларақәа. Урҭ рылҵшәахеит ааигәа имҩаԥгаз Аԥсни Урыстәылеи рхадацәа реиԥылара. Уи ашьҭахь Владимир Путин аминистррақәа рнапхгаҩцәа адҵақәа риҭеит аиԥылараҿы излацәажәаз азҵаарақәа рыӡбаразы. Урҭ ирыҵаркуеит афымцамчы, агәабзиарахьчара, ақыҭанхамҩа, Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза аартра уҳәа азҵаатәқәа жәпакы. Афымцамчы аҭагылазаашьа дазааҭгыло Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит уи аиҭашьақәыргылара миллиардла ахарџь шаҭаху, урҭ рыԥшаара ихадоу зҵааран иқәгылоуп атәыла анапхгара аҿаԥхьа. Азҵаара ӡбахаанӡа афымцамчы Урыстәылантәи инеилоит. Атранспорт министрраҿы имҩаԥгаз аиԥылараан иалацәажәан Аҟәатәи ҳаиртә баӷәаза аартра азҵаара. Встреча в Министерстве транспорта. Мы обсуждали два вопроса. Вопрос, связанный с запуском Сухумского аэропорта, и вопрос, связанный с капитальным ремонтом и реконструкцией моста. Вот тот самый пешеходный мост. Наши коллеги, российские друзья, к этому подошли очень ответственно. И я не знаю, может, раньше и было нечто подобное, но мне показалось, что вот степень их готовности к разговору была очень высок. Я рассчитываю, надеюсь на то, что у нас всё получится. Этот проект требует несколько лет. Мы нашли понимание в том, что это не только экономический проект, это проект, который выходит за рамки экономики, и в рамках этого проекта нельзя руководствоваться соображениями и интересами там перевозчика. Это то, что будет работать на создание общей территории обороны и безопасности, на создание общей социально-экономической территории, как это прописано в нашем большом договоре. И я предполагаю, что у нас есть хороший шанс для того, чтобы этот проект был реализован. Иара убас иазгәаҭатәуп Аԥсни Урыстәылеи еимаздо ашьаҟауаа рзы ацҳа аиҭашьақәыргылара. Аҳәааҿы ақыҭанхамҩатә аалыҵ ахгаразы иҟоу ауадаҩрақәа рыӡбара, иара убас Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиара азҵаарақәа ирызкын Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистрраҿы имҩаԥысыз аиԥылара. Атәыла ахада иҳәеит иара убас иҟоу аиқәшаҳаҭра иабзоураны азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа руалафахәы 80% рыла ишышьҭыххо. Москва имҩаԥгаз аиԥыларақәа рҿы ишьҭыхын иара убас аихамҩа аиҭашьақәыргыларазы Аԥсны иақәу акредит азҵаара. Уи ахәҭак шәоуп инхаз аԥыхразы агәыӷрақәа ыҟоуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Апандемиазы Аԥсны аҭагылазаашьа шыуадаҩц иаанхоит, убри аҟнытә Урыстәыла агәабзиарахьчареи атәылахьчара аминистррақәеи анаҩсгьы ацхыраара ҟарҵалоит. Ачымазара иахҟьаны ахарџь ӷәӷәа ыҟоуп, аха зегьы ирыцку ҳауаажәлар ргәабзиара ауп, иҳәеит атәыла ахада. Иара убасгьы иазгәаҭан Аԥсныҟа ишнагахо Урыстәылатәи авакцина. Аслан Бжьаниа рҭак ҟаиҵеит адиаспора ахаҭарнакцәа рызҵаарақәа, урҭ еиҳарак Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ирызкын. Нона Кәакәасқьырԥҳа, Москвантә аԥсуа телехәаԥшразы.